Fue un día tormentoso. El mar agitado devolvía a tierra lo que pertenecía al hombre. Basura y más basura, enrollada, entrelazada, mezclada con uno u otro trozo de madera, probablemente de una u otra embarcación que se había aventurado allí. Arriba, una gaviota perdida fue azotada por un torbellino de luces y sonidos, provocado por el rayo que cayó sobre ese pequeño lugar. En medio de la oscuridad y tanta agitación, había perdido la bandada con la que a diario rasgaba los cielos y, golpeada por una ola gigante, cayó sobre las gélidas aguas del mar. Arrastrada por las olas, termina cayendo inanimada en un profundo agujero, más allá de la arena que abraza las olas en una conocida danza sincronizada. Unos minutos después, sola y asustada, la gaviota se despierta. Intenta despegar, pero su ala está rota. Casi inmóvil, yace dentro de un pozo con unos centímetros de agua. La gaviota piensa que este será el final y lo acepta, lo que sea que le aguarde. De repente, justo debajo de su ala, siente un pequeño movimiento. Después de todo, no está solo. Una pequeña rana emerge del agua. «Hola», dice. «¿Quién eres?» «¿Mí? Bueno, soy una gaviota, ¿y tú?» «Bueno, entonces, ¿no ves que soy una rana?» La gaviota acaba con una pequeña sonrisa, a pesar de la crítica situación en la que se encuentra. «Muy bien, rana. ¿Y qué lo trajo aquí?» «A mí. Nací aquí y siempre he estado aquí. ¿No ves que todavía soy tan pequeña?» «Desafortunadamente, mi madre y mis hermanos se fueron esta noche y se quedaron aquí solos. No lo entiendo y solo hoy me prometió que me enseñaría a nadar». Lamentablemente, la ranita volvió a esconderse bajo el ala de la gaviota, quizás por miedo, quizás para protegerse o simplemente para sentirse reconfortado y amado. La gaviota no sabía muy bien lo que le esperaba, pero tenía una certeza, que esa rana aprendería a nadar o no lo llamarían gaviota. Pasaron los días y la gaviota, con insistencia y paso a paso, intentó enseñarle a la rana, aunque la rana, empapada de la conversación de la gaviota, imaginaba a lo lejos que estaba aprendiendo a nadar. «Sabes, gaviota, hablas de tus aventuras en el extranjero, con aquellos a que los llamas familia, pero en el fondo, no creo que algunas veces hayas sido bienvenida en este entorno. No creo que te hayan amado de verdad como creo que tú lo mereces». La gaviota nunca había pensado en eso. ¿Verdad de la rana? Quizás. Pero dime, rana, ¿qué opinas de todo lo que te dije? Desde el mar, desde el olor de la gente que lluega y paseando por el mar, desde los amantes que se acurrucan en la arena, desde los amantes de los paseos en barco, desde los que se aventuran en tablas pequeñas y trepan las olas del mar, desde los que simplemente sentarse en la playa, leer un buen libro junto al mar, de los que cierran los ojos y se deleitan en los brazos en una noche de luna, de los que se sientan en un malecón a sentir el agua fresca de una ola que acaba estrellado, «Sabes, gaviota, no eres de este mundo, nunca me fui de aquí, ¿cómo quieres que entienda qué es el mar?» La rana salta al pozo y nada, sin saber que lo estaba haciendo, como si fuera algo innato, a pesar de haber sido enseñado por ella, la gaviota que el destino la había traído por error. La gaviota aquella se había perdido en ese lugar para reencontrarse, rehabilitarse, volar lejos, sola y volver a perderse.